And you sure me say that girl don give you something to chop? But today, that thing go clear. E go clear. Baba, abeg, the way the thing dey be now, e come be like say one come dey make me dey vex. What is the meaning of all this? Because of Baba, wetin be the meaning of all this now? You dey craze? See, I swear, if you ever talk about this girl again, if you ever talk about her, me and you go get issue. In fact, come dey go, come dey go. Na help I wan help you. Come dey go. Help who? Dey go. Comot for here. I am in love with an angel. I am in love with an angel. Hey. Baba, I don tire. Ah! That my girl, she no gree leave me. I don tire for that girl. I just want make that girl live my life. Just go, live your own, let me live my own. This girl don't want to go. No be the same surname we dey bear. We no dey, na you get this house where I dey stay. E no gree go. See, Baba, even me, I dey by myself dey cause quarrel. Say, okay, go. This girl no dey gree quarrel o. Ha! I don tire, na make me come tell you, if you get any idea wey you go fit give me, make I take pursue that girl. I don tire. Relationship no dey go, make she go. How many years you and that girl don dey date? If I no mistake, 4.5 years. Hey! See, you know say women of nowadays, they dey find where they wan, who they wan tie themselves put. Like this now, the way she no wan take go, na marriage she dey find now. Abi? And if you no marry her at the end of the day, she fit go do you strong thing o. So e better now make you focus, man up, meet am, call am, buy drink for am, make una sit down for table. Tell am say, "Ah, babe, this drink is a send-off drink. Drink and go." You know say most time, if you dey do all this signal, signal, they no dey get am. She go appreciate am when you call am face to face, say, "Ah, babe, I no dey understand this relationship again o. Just maybe you should try somebody else or try somewhere else." Ah, if na that one, e no dey work. Person wey I don lock for outside, 2 days I no come outside. I lock am for outside, 2 days I no come house. She no gree comot. She dey my domot till I come back. Na ordinary talk, I want you to go. Wetin go to where? You lock am outside 2 days? 2 days! This girl no gree comot. She no come, she just stay dey wait for me. Now I want you to go. I want go where? That girl, e be like say e don tie us. See, make I tell you. Ah. You know say most time we dey appreciate the truth. They say the bitter truth is always best. E better make you call, try this one. Call am, sit her down. Tell am say, "Babe, this relationship is not working. Just go. Try somewhere else." She go go. Try am. E be like say na wetin I go do be that. Me, I just tell am make she dey go. See, na like e don dey machete. Everywhere don dey go outside. I don dey drink water for nothing o. I dey lose strength because of thinking. Sorry, eh. Baba, I wan go tell am o, make she go get out. No go there, go tell am say na me send you o. Abeg, na you tell me o. Babe. Ah. There's nothing like babe today o. Jennifer, I've been waiting for you. What is it? You've started again. What is it? See, I have something to tell you o. I want us to discuss something important. Now, let's go inside and No! Ah! Inside here, no. It's matter of life and death. We are discussing it here right now. Okay, I'm all ears. What is it? The thing is, it's about our relationship. I have discussed with my friend. Sorry, I have decided to let you know that this relationship is not moving the way it's supposed to. So I think I need a break. It's better for both of us. So you just go inside there now, pack your things and leave my house. Don't call back again. Don't even try to beg me as I'm talking to you right now, because my mind is made up. Thank you. That is all. Am I not talking to you? I said go inside. This relationship is over. Go inside there and pack your things and leave my house. Why are you not talking? No problem. Let me go inside and pack my things. But I will deal with you. I will make sure I tell the whole world you have a small thing. You that are managing. You are telling me you don't want to. I will even make sure I pay Insta block to carry it. Hey! No problem. Let me go inside and pack my things. Go inside here. It's a prank. It's a prank. Eh, come, come, come. You know I love you. This relationship is do or die. Me and you together forever. Why would you prank me like that? I'm just pranking you. You want to go and tell the whole world that my this thing is for you. Wey know my matter. I want to tell the whole world. So let's go inside. No, you go inside. You go inside. Oh, you bought something for me. Yes, of course I did. Hi. Which kind girl be this? Last last, na to put small small thing for your drink, make you drink, make you die to win. Make you leave me, live my life. Ah, I do. She don go. Who? Your girlfriend. Ah, no, she no dey go again. I don decide to leave her. She no wan go. So we don come to agreement. So I don leave her. See, make I tell you something. Relationship no be something wey dey pity for person. If that girl no wan go, let me know. Me, I go go push am comot for that house. Abeg, no, e get any time wey I tell you say I dey pity for her? I no dey pity for her. She no wan go. Me don decide to leave her. Shebi na you meet me say you no wan make she stay, she dey disturb you. I want to help you. I am after your happiness. No go let another person hear that thing o. I no tell you say I dey pity her all the day. Baba, she no wan go. Baba, mo go inside now. Where you dey go? I wan go use my hand drag that girl come outside. Ah! God, the way you go dey carry this thing now, e come be like say we wan come dey quarrel for my relationship. Na your relationship, Baba. Leave her for me. Yee? See, you show me say that girl don give you something to chop. But today, that thing go clear. You go chop. Baba, abeg, the way the thing dey be now, e come be like say one come dey make you dey vex. What is the meaning of all this? Because of Baba, wetin be the meaning of all this now? You dey craze? See, I swear, if you ever talk about this girl again, if you ever talk about her, me and you go get issue. In fact, come dey go, come dey go. Na help I wan help you. Come dey go. Help who? Dey go. Comot for here. I am in love with an angel. I am in love with an angel. Hey, baby.